Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Alleluja. Z mego serca płynie piękne słowo. Pieśń moją śpiewam Królowi. Język mój jest jak rylec biegłego pisarza. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Przeto Bóg pobłogosławił Tobie na wieki. Przyparz do biodra swój miecz, mocarzu, chlubę Twoją i ozdobę. Wstąp szczęśliwie na rydwan w obronie wiary, prawa i ubogich. A Twoja prawica niech Ci wskaże wielkie czyny. Twe ostre strzały trafiają w serce wrogów króla. Ludy padają przed Tobą. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Miłujesz sprawiedliwość, wstrętne Ci bezprawie. Dlatego Bóg, Twój Bóg, namaścił Ciebie olejkiem radości hojniej niż równych Ci losem. Twe szaty pachną mirrą, kasją i aloesem. Z pałaców z kości słoniowej cieszy Cię dźwięk lutni. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Alleluja. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka. Alleluja. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Oto córa Tyru zbliża się z darami. Możni narodów szukają Twych względów. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do Ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie Twoi zajmą miejsce Twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Przez wszystkie pokolenia upamiętnię Twe imię. Dlatego na wieki sławić Cię będą narody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka. Alleluja.
Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Alleluja! Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy Go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w Niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Alleluja! Takiego mamy arcykapłana, który zasiada po prawicy tronu majestatu w niebiosach, jako sługa świątyni i prawdziwego przybytku, zbudowanego przez Pana, a nie przez człowieka. Każdy bowiem arcykapłan ustanowiony jest do składania darów i ofiar. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Duch prawdy, który od Ojca pochodzi, będzie świadczył o mnie i wy także świadectwo dawać będziecie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. A Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch prawdy, który od Ojca pochodzi, będzie świadczył o mnie i wy także świadectwo dawać będziecie. Alleluja. Z radością błagajmy Chrystusa Pana, który opromienił świat blaskiem swego zmartwychwstania. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze. Panie Jezu Chryste, Ty towarzyszyłeś swoim uczniom w drodze do Emaus. Bądź zawsze ze swoim Kościołem pielgrzymującym na ziemi. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze.
Nie dopuść, abyśmy mieli serca leniwe do wierzenia, lecz spraw, byśmy wyznawali Ciebie jako zwycięzcę śmierci. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze. Wejrzyj łaskawie na tych, którzy nie rozpoznali Ciebie w drodze. Objaw im siebie, aby Cię przyjęli jako Zbawiciela. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze. Ty przez ofiarę krzyża pojednałeś wszystkich ludzi. Obdarz narody całego świata jednością i pokojem. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze. Sędzio żywych i umarłych, odpuść grzechy zmarłym, którzy w Ciebie wierzyli. Wysłuchaj nas, Chryste, życie nasze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, spraw, aby łaska, którą czerpiemy z wielkanocnych misteriów, przynosiła owoce w ciągu całego naszego życia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.